Chicos, viene sonido de Tomás juega. Vas a jugar a Roblox. sí. Yo estoy mientras jugando. Para Martín va a jugar y les va a enseñar todo. Voy a jugar con mis juguetes. Pero ha llegado Adiós. hasta 14. Hoy fuimos al McDonald's, pero no le vamos a decir cuáles juguetes nos conseguyeron. Luna tiene el perfil de Luna. A ver, Mira. ¿verdad? Sí. Sí. Miren, voy a enseñarles dónde está el cat. Muy fácil. Bien. ¿Dónde está el donde se? Está. Vamos, miren. Aquí, ¿dónde está? ¿Dónde está? Siempre me pierdo en estos lados. Hay que ir. Esto creo. Siempre me pierdo. Siempre me pierdo. Siempre no sabemos. Ya me devolví al mismo sitio. Ay. Miren, ¿qué? ¿Cuál es aquí? No. No. ¿Dónde está el gato? Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Esto ya no me gusta. ¡Ay! Por acá.
Dígame. Este es muy largo, chicos, ¿ok? Esto no sé, es que es muy complicado esto. Me devuelvo al mismo sitio. Sí, me devuelvo. Sí. Chicos, acá está el Cat Juli. Ok, está aquí el video de hoy. Adiós.